ühel hetkel avastad, et oi näed, et sellised seosed on kusagil või et sa saidki sellega hakkama, et see on nagu selline, ütleme, enese ületamine ka olnud natuke, et esimestest sammudest tundus, et no mis moodi meie asutuses ja valitsemisalas, et see tundus nagu üsna keeruline projekt nii lühikese ajaga ellu viia.